koutou e te whānau. Ka uru atu au ki te kaupapa o Māhuru Māori, ki te whakapākehā e te reo Māori ki tēnei whenua. Kua kō atu i te 450 ngā tangata kua rēhita mai. Nō reira ko te wero, kia reo Māori te reo whakawhitiwhiti, kōrero, tuhituhi, waiata, mō te marama o Māhuru. Ahakoa kia wai, ahakoa kehia, ahakoa āwhea kōrero ai te tangata, me Māori te reo. Me manaaki i te kaupapa e tō tātou reo rangatira. Ahakoa kei te ako tonu ahau, ka whakamātau ahau i taku pai. Waimarie katoa! Āta whakarongona, me aroha anō, Kia hua ko te pai, kia tau tō whai, Manaakitia mai, Aotearoa.